Diolch yn ei weddio. Diolch yn y diol Dduw am y fraint o gael dod yma i geisio dy wyneb ac i foliannu dy enw, ac i ni yn gofyn am nerth y bydde di yn bresennol, y bydde di yn tywallt ysbryd arnom ac yn nerth i ni dy ddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyr dim plith felly, ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 741, 741 Pale, dechreuaf rifod y drigareddau maith rwy'n soddi wrth fyfyrio ar dy ryfeddol waith. 741 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn cwrgweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Mehefin y 19 am hanner awr wedi 7. Yn ystod yr gwyliau haf, ar ddechrau'r gwyliau haf, fe fydd na gynhadledd Saesneg, Summer Conference, ond yn ystod yr gynhadledd fe fydd na 2 oedfa Gymraeg. Ar y prynhawn dydd Iau, sef Gorffennaf 30 a Gorffennaf 31, am hanner awr wedi 4, felly oedfa'n pregethu Cymraeg yn ystod y gynhadledd honno. Y sil nesaf fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 678, 678 rwy'n dygaru nas gwelais, mae dygariad fel y tân. 678.
Daw i'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, y benod gyntaf, gan dechrau'n adnod 35. Ioan, penod 1, adnod 35. Tranoedd drachefn y safodd Ioan a 2 oedd ddisgyblion, a chan edrych ar yr Iesu yn rhodio fe ddywedodd, wele oen Duw, a'r 2 ddisgybl a'i clwsant ef yn llefaru ac a gan lynasant yr Iesu, yna'r Iesu a droes a phan welodd hwynt yn canlyn fe a ddywedodd wrthynt, beth yr ydych chwi yn ei geisio? A hwy a ddywedasant wrtho ef, rabi, yr hyn o'i gyfieithu yw athro, pa le yr wyt ti yn trigo? Fe ddywedodd wrthynt, deuwch a gwelwch. A hwy a ddeithant ac a welsant lle roedd fe yn trigo ac arosasant gydag ef y diwrnod hwnnw ac yr oedd hi ynghylch y 10 awr. Andreas, brawd Seimon Pedr, oedd un o'r 2, a clywsant hynny gan Ioan ac a dilynasant ef. Hwn yn gyntaf a gafodd ei frawd, ei hun Seimon, ac a ddywedodd wrtho, na ni a gawsom y Meseia, a yr hyn oedd ei hongl yw y Crist. Ac efe a'i dig ef at yr Iesu, a'r Iesu wedi edrych arno ef a ddywedodd, ti yw Seimon mab Jona, ti aelwyr Cephas, yr hwn a gyfieithu'r carreg. Tranoedd yr ewyllysiodd yr Iesu fyned allan i Galilea, ac efe a gafodd Philip ac a ddywedodd wrtho, dilyn fi. A Philip oedd o Fethsaida, o ddinas Andreas a Phedr. Philip a gafodd Nathanael ac a ddywedodd wrtho, cawsom yr hwn yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith a'r proffwydi amdano Iesu o Nazareth, mab Joseph. A Nathanael a ddywedodd wrtho, a ddichon ddim da ddyfod o Nazareth. Philip a ddywedodd wrtho, tyred a gwel. Iesu a ganfi Nathanael yn dyfod ato ac a ddywedodd amdano, wele Israeliad yn wir yn yr hwn nid oes dwyll. Nathanael a ddywedodd wrtho, pa fodd ymhadwynost? Iesu atebodd ac a ddywedodd wrtho, cyn i Philip ta alw di, pan oeddet tan y ffigysbren mi athwelais di. Nathanael atebodd ac a ddywedodd wrtho ef, rabi, ti yw mab Duw, ti yw brenin Israel. Iesu atebodd ac a ddywedodd wrtho ef, oherwydd i mi ddywedid i ti, mae fi athwelais di dan y ffigysbren, a ydw ti yn credu, ti ag ei weled y pethau mwy na'r rhai hyn. Ac fe ddywedodd wrtho, yn wir, medda fi chwi, ar ôl hyn y gwelwch yn ef yn agored, ac angylion Duw yn esgyn ac yn disgyn ar fab y dyn. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle i ddod yma ger dy fron ac i ddod o flaen dorseddfainc yn gwybod y fod yn Dduw sydd yn croesawu hyd yn oed pechaduriaid fel ni, gan ein bod yn dod at orseddfainc sydd yn orseddfainc o ras ac dyfodi yn Dduw sydd yn llawn tosturi a thrigaredd. Ac ein crwydro i ni'n gwybod o Dduw gan yn blant i ti, mae yna croeso i ni i ddod yma unwaith eto i alw ar dy enw. Ac felly o Dduw fel dy blant, i ni yn gofyn i ti, ar ei ti edrych arno ni yn dy drigaredd unwaith eto, ar ei ti bresynoli dy hun yma neu'n plith, i ni yn ymwybodol bob wythnos o sil i sil, o ddydd i ddydd. I ni yn dod ger dy fron ac yn gwybod yr holl adegau hynny lle yr ydym wedi dy adael di lawr ac wedi crwydro, ac lle nad ydy ein cariad wedi bod yr hyn ddylsefod, nad yw ein sel wedi bod yr hyn ddylsefod. Ac o Dduw, i ni yn ymwybodol wrth i ni ddod ynghyd idd di, yn dy di ac i alw ar dy enw. I ni yn ymwybodol o'r rhagryth, yn gwybod o Dduw nad ydym ni yr hyn dylsen ni fod ac yn galw arna ti i ddod i lawr i'n plith, bod ein cariad wedi bod yn oeraidd ac bod ein gwasanaeth a'n sel ni wedi bod yn llipa. O Dduw, i ni yn gofyn i ti, i fadde ni am hyn unwaith eto. I ni'n gwybod y fod yn Dduw sydd yn hir ymaros ac i ni yn ddiolchgar am hynny, gan yn ymwybodol o sil i sil, mae dyma yw ein cwyn mor aml, nad ydym wedi dy wasanaethu di fel ac y dylsym. Ac felly o Dduw, i ni'n gwybod ein bod yn dod yn gofyn yr un pethau, y pethau sydd yn iawn i'w gofyn,
Ond o Dduw, i ni yn gofyn ar ei ti, yn helpu ni yn ystod yr wythnos sydd yn dod ar i ni fod yr hyn ddylsyn ni fod. Ar ei ti i roed yr awydd yn ein cylonau i fyw bywydau sydd yn dy ogoneddu di. O Dduw, nad geiriau sydd yn llifoddi ar ein gwefusau yn unig ydyn nhw, nad i ni yn dod i'th di yn gwybod y pethau dylsym ei dweud a'r hyn y dylsym ei ofyn. Ond o Dduw, mae dyma fydd bwrdwn ein cylonau ni, mae dyma fydd ein hawydd pennaf yw i dy ogoneddu di a thfoliannu di ac i brofi o'th bresenoldeb di. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn unwaith eto ar ei ti i fod yma tri garhau wrthym, ar ei bob yr un ohonom deimlo dy bresenoldeb, dy gwmnïaeth yma gyda ni. Y bydd na ryw ran o'r oedfa y fydd yn cyffwrdd â phob yr un ohonom. Na fydd yr un enaid yn gadael yr adeilad hon heb ei cyffwrdd gen i ti, heb cyfarfod â thi. O Dduw, i ni yn gweddio mai dyma yw ein dymuniad i ddod yma i ddyrchafu dy enw ac i brofi wrth bresenoldeb. Felly o Dduw, i ni yn gweddio y byddi di yn cael dy ogoneddu yma gorywch pob enw arall. Ac nid yn unig yma o Dduw, ond i ni yn cyflwyno dy bobl ar hyd a lled ein gwlad, yn gweddio ar i ti i ddod lawr un plith, ar i ti fendithio dy bobl lle bynnag ymaint. O Dduw, cymaint yn ei chael hi'n anodd ac yn gweld eu cynulleidfaoedd nhw'n dirywio o Dduw, yn diflannu un ar ôl y llall, ac yna o Dduw, chydig iawn sydd ar ôl. Ac o Dduw, hyd yn oed yn ein gwlad, pryn yw'r llefydd hynny, hyd yn oed lle mae yna chydig yn ymgynnull. Pryn yw'r llefydd hynny, lle mae dy air yn cael ei chyhoeddi yn ffyddlon, ac lle mae dy enw yn cael ei ddyrchafu mewn ffordd sydd yn anrydeddus ac yn barchus. O Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti i drigarhau wrth ein gwlad unwaith eto, ac ar ei ti i ymweld â'r bobl unwaith eto. Byddi di yn dod lawr un plith ac yn ei nerthu ni i foliannu ac i ddyrchafu dy enw yn y modd sydd yn iawn ac yn gywir. Felly o Dduw, diogelan hamser a bendithion hoedfa, yr holl oedfa hon ac gweddill y dydd o Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti fod yma gyda ni ac yn ei nerthu ni yn y pethau yma. Felly ter dyn ni'n gweddio ac i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gael ni emyn rhif 603, 603 o Dyrchafa, Fenaid, Egwan, y mae bellach yn hwyrhau. Hir yw'r amser i ochneidio gwna i mi o'r diwedd lawenhau. 603 gewn ni sefyll i'w chanu.
Dawn testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, y benod gyntaf ac adnod 39, ond fe fyddwn ni'n edrych ar rhai dywediadau byr o'r darn yma o'r ysgrythyr, ond yr rhan o'r adnod lle mae'n dweud deuwch a gwelwch. Nawr, yn yr darn yma o'r ysgrythyr, i ni yn darllen am y cyfnod lle mae'r eglwys Gristnogol o ran yr eglwys Gristnogol swyddogol wedi dyfodiad Crist yn cychwyn. Ni'n darllen am Ioan Fedyddiwr wrthi yn cyhoeddi ac yn paratoi ar gyfer y dyfodiad y Meseia. Ac yma, i ni'n gweld fod Ioan Fedyddiwr gyda dau o'i ddisgyblion, Andreas a siwr o fod yr apostol Ioan. Adnod 35 ymlaen, tranoedd drachefn y safodd Ioan a dau o'i ddisgyblion, a chan edrych ar yr Iesu yn rhodio, fe a ddywedodd, wele oen Duw. Nawr, mi fydde fe siwr o fod wedi bod yn brofiad rhyfeddol i fod yna pan roedd Ioan Fedyddiwr yn pwyntio at yr Iesu. A'r eiliadau hynny, y datganiad rhyfeddol yma, yn pwyntio at yr un ac wedi, dyma fe, dyma'r un y mae'r holl fyd wedi bod yn aros amdano. Dyma o'r cychwyn, o Genesis, penod 3 adnod 15, lle proffwydwyd y bydde'r Iesu yn dod i ddelio â'r broblem y cwymp a phechod. Dyma'r un, wele, dyna fe, oen Duw. Ond y tro cyntaf, os ych chi'n darllen ar ychydig adnodau cyn y testyn, y tro cyntaf y cyhoeddodd Ioan hyn, does dim sôn am unrhyw ffrwyth yn dod o ganlyniad i'r ddatganiad yma. Ond yma, dyma'r ail dro iddo fe gyhoeddi, i ni'n gweld bod ffrwyth yn dod yn syth. Ac mae Andreas a Ioan yn ymateb. Ac i ni'n gweld yma na ymateb arbennig. Maen nhw'n gweld, wel ie, mae hyn yn gwneud synwyr llwyr ac rhaid bod presenoldeb Duw yno mewn ffordd arbennig ac wedi cael ei dysgu gan Ioan Fedyddiwr, yna mi fysa nhw'n meddwl dyma yr un ac yma ffrwyth i weld yn syth y tro yma. A cyn i ni fynd unrhyw ymhellach ar y mater yma, ond i ddylsyn ni fod yn gweld y math yma o beth drwy'r amser, ond i dyma beth ddylsyn ni fod yn ei gyhoeddi drwy'r amser yn ein capeli. Dydyn ni ddim yn disgwyl efallai i gapeli Cymru gyhoeddi hyn. Dydyn ni ddim yn disgwyl na'r trychineb. Dydyn ni ddim yn disgwyl mynd o gwmpas petai chi yn mynd ar hyd y wlad heddiw ac yn gyrru ar hyd yr heolydd a'r pentrefi ac yn gweld yr holl gapeli, rhai sydd yng Nghai a rhai sydd dal ar agor. Yn drist iawn, dydyn ni ddim yn disgwyl y bydde unrhyw un o'r capeli yn cyhoeddi wele oen Duw yn ystyr Ioan Fedyddiwr. Falle mi fydden nhw'n cyfeirio at Grist, ac efallai hyd yn oed yn sôn am oen Duw fel y gymai fan hyn, ond bydden nhw ddim yn ei bregethu fe fel y mae'r ysgrythyr yn ei bregethu. Mi fydden nhw'n dod â rhyw foesau allan ohono fe neu beth bynnag. Neu bydden y rai capeli hyd yn oed yn gallu mynd trwy'r oedfa heb sôn am Iesu Grist na i groes o gwbl. A mi fydde Sul yn mynd heibio, falle mis yn mynd heibio, lle nad oes sôn am y gwaed yn llifo yn yr ystyr yr Efengyl. Ond dydyn ni ddim yn disgwyl hynny bellach nagyn. I ni ddim yn disgwyl hynny. Dyna yw tristwch ein gwlad. Petawn ni'n mynd i'r mwyafrif o llefydd, ni fydden ni yn disgwyl clywed yr Efengyl yn cael ei phregethu. Bydde fe yn sioc i ni petai ni yn mynd i rywle ac yn gallu dweud, wel, roedd hwnna'n glir. Na, yn drist iawn, mae'r dyddiau hynny wedi hen fynd. Fel ac yma hi heddi, ni fydden ni'n gweld llawer i lefydd yn pregethu fel bydde Ioan yn ei pregethu. Ond, mi fysech chi'n disgwyl i eglwysu efengyledd, a beth bynnag yw ystyr y term yna bellach, o ran mae yna embaras i hyd yn oed i ddefnyddio'r gair efengylaidd bellach, achos yr hyn sydd yn cael ei uniaethu ar gair efengyledd bellach yw'r math mwy ysgafn a mwy bydol o addoliad. Ond petawn ni dim ond yn edrych ar heini sydd falle yn efelychu rhywbeth sydd yng ngair Duw am y ffordd o addoli. Hyd yn oed y goreion ohonyn nhw, yr tristwch mawr yw, pryn yw'r capeli hynny.
sydd yn cyhoeddi wele oen Duw ac ni ystyr llawnach. Ychydig yw'r rheini. Ni fydden nhw'n pregethu am bob un o'r athrawiaethau ac yn gywir felly. Ond ychydig yw'r rhai fydd yn cael oedfa yn llwyr wedi uniaethu tuag at bregethu a phwynto at Grist fel yr unig ffordd o iachawdwriaeth a sut i ddod i gredu ynddo fe. Ychydig yw'r llefydd hynny. Mi fydde fe'n dod i fewn, ond i'r angredadyn, ar dwi'n gwybod i ni'n credu'n sofraniaeth Duw, ond mi fydde rhaid i'r angredadyn fod yn gwybod i athrawiaeth ac yn gwrando yn astyd iawn ac yn gallu gweld pryd oedd y darn perthnasol iddo fe neu iddi hi i wrando ar yr Efengyl, achos mi fydde fe'n rhan o'r oedfa, ond nid yn cael ei roed yn gyfan gwbl i'r oedfa. A mae'n rhywbeth ydw i ddim yn ei ddeall, ac chi'n gofyn i ambell i gapel, maen nhw'n gofyn i chi ddod i bregethu, ac chi ddys yn neud yn siŵr pryd mae'r Efengyl yn cael ei fregethu, bore ter hwyr, ac dyn nhw ddim yn deall beth ni'n dweud. Wel, yn y ddoi. Tipyn bach i bawb, i'r saint ac i'r angredadyn, yn y bore a'r nos, a cymysgu fo dros y lle i gyd. Ac chi'n meddwl, dydyn nhw ddim yn gyfarwydd, ac oedfa yn llwyr i efengylu ac i gyhoeddi wele oen Duw yn syml, yn glir. Dyma yw sut i ddod i gredu. Pan yn dyrchafu Crist fel yr oen a berthwyd yn ein lle. Nawr, mae digon, dim ond yn y geiriau wele oen Duw. Mae pawb yn yr Hen Testament yn gwybod. Oedd yr pobl yn y Testament Newydd yn gwybod. Os ych chi'n cyfeirio at Iesu Grist fel wele oen Duw, beth ych chi'n golygu? Mae yn un sy'n mynd i cael ei aberthu, mae'n mynd i cael ei ladd, mae ei waed yn mynd i llifo allan o'i gorffe, ac mae ei waed yn llifo allan o'i gorffe pam? Achos mae'n aber am beth dros eich pechodau. Mae'r geiriau yna, yr ychydig geiriau yna, wele oen Duw, yn llawn o'r Efengyl. Ac eto i gyd, oedd Ioan Fydyddiwr yn sylweddoli, dyma'r peth cyntaf dwi eisiau sôn. Dwi'n eisiau dweud wrthych chi, dyma un sydd yn gallu gwneud gwirthiau, dyma un sydd yn beth bynnag ers tragweddol. Mae hwnna gyd yn mynd i ddod mewn. Mae'n dragweddol, mae'n sofran, mae'n holl beth yma. Allen ni sôn am yr holl beth yna, ond y peth pwysicaf Ioan Fydyddiwr oedd, wele oen Duw. Mae yna bŵer yn y geiriau yna. Dyna chi nerth Duw yw'r geiriau yma. Yn Eseia 55:11. Felly y byd fy ngair, yr hwn a ddaw o'm gennau. Ni ddychwel ataf yn wag, eithyr y fe aw na yr hyn a fynwyf, ac a lwydda yn y peth yr ymfonais efo'i blegyd. Pan y mae'r gair Duw yn cael ei ffregethu, mae yna bŵer yna, mae yna nerth yna. Ac i ni'n byw mewn dyddiau lle nad oes na ryw ffrwyth amlwg i weld, mae rhaid i ni ymddiried yn sofraniaeth Duw am hynny. Ond os i ni yn mynnu troi cefn ar gyhoeddi'r Efengyl fel ag yma hi, ac i bwyntio at oen Duw, yna sut fedrwn ni ddisgwyl unrhyw beth. Ond hyd yn oed ar ôl bod mor ffyddlon a sydd ffosib, mae rhaid aros i Dduw i ychwanegu y fendith. Wel, mae Ioan Fydyddiwr yn pwyntio at yr arglwydd Iesu Grist, ac mae'r ddau yn ymateb yn syth. Ac yr hyn sy'n digwydd yw, mae'r ddau eisiau gwybod mwy. Ac mae Iesu Grist yn rhoi y cyfle iddyn nhw holi mwy. Mae yn eu holi nhw, ac mae'n gofyn y cwestiwn nhw. Beth yr ydych chwi yn ei geisio? Ac maen nhw'n manteisio yn syth, ac maen nhw yn chwilio am gyfle, efallai mewn tywelwch. Maen nhw eisiau sgwrsio a holi ymhellach gyda'r Iesu. Ac mae Crist yn dweud wrthynt, dewch a gwelwch. Dewch gyda fi a gwelwch. Dewch. A dyna ddigwyddodd fe dreulio nhw weddill y dydd gyda'r arglwydd Iesu Grist ym mha le bynnag yr oedd e, pa bynnag adeilad neu cwt neu beth bynnag oedd e, neu fwthyn neu lle bynnag oedd e'n aros ar y pryd hynny. Roedden nhw wedi ymneilltuo ac fe dreulio nhw'r diwrnod yn sgwrsio. A canlyniad hyn, fe ath Andreas a fe ddywedodd wrth ei frawd Seimon yn syth. Adnod 41 ymlaen. Hwn yn gyntaf, a gafodd ei frawd ei hun Seimon ac a ddywedodd wrtho, na ni a gawsom y Meseias. Yr hyn oedd ei ongl yw y Crist.
Ac fe a'i dig ef at yr Iesu, a'r Iesu wedi edrych yno ef ac a ddywedodd, ti yw Seimon mab Jona, ti a elwyr Cephas, yr hwn a gyfieithu'r carreg. Wel, dyna chi ganlyniad. Ioan yn pwyntio at yr Iesu, wel o'n Duw, y ddau yn ymateb, ac eisiau sgwrsio, mae'r Iesu'n gwybod hyn, ac yn dweud, beth i chi eisiau gwybod? Beth i chi'n ei geisio? Ac maen nhw'n dweud bod nhw eisiau gwybod ble mae'n aros. Iesu'n dweud, dewch gyda fi, ac fe dreulio nhw diwrnod yn sgwrsio. Be maen nhw'n neud? Mae Andreas yn mynd at ei frawd ac yn dweud oedd ei frawd Pedr, i ni wedi ffeindio'r Meseias, yr un sydd wedi cael ei anfon gan Dduw, y Crist. Ac mae'r Iesu yn cyfarch Seimon Pedr. Wel, dyna i chi'r cefndir. Dyma'r penawdau hoffwn ni edrych arno heddiw. Yn gyntaf, pa beth y ceisiwch, ac yna deuwch a gwelwch, ac yn sydyn i orffen, yn fer i orffen, dilyn fi. Wel, yn gyntaf, pa beth y ceisiwch, adnod 38. Yna'r Iesu a droes, a phan welodd hwynt yn canlyn, fe a ddywedodd wrthynt, beth yr ydych chwi yn ei geisio? Nawr, mae Iesu Grist yn gwybod yr hyn sydd yn ei calonau. Mae wastad yn, mae rhaid i ni i esbonio'r peth, ac falle roed yn ei gyd-destun, achos pa mae'r Iesu'n gofyn cwestiwn, i ni'n gwybod bod Iesu Grist wastad yn gwybod yr ateb. Mae e'n holl a lluog, mae e goriwch pob di, mae e'n dduw, mae e'n sofran. Felly pa mae'n gofyn cwestiwn, i ni'n gorfod deall, mae e'n gwybod yr ateb, ond mae yna bwrpas i'r gofyn. Mae'n gwybod ei meddyliau, mae'n gwybod ei deheuadau, mae'n gwybod ei breuddwydio, mae'n gwybod popeth, ond beth sy'n digwydd fan hyn yw mae'n rhoi cyfle iddyn nhw i holi ymhellach. Fel petai yn ei holi, a oeddent yn ceisio y pethau iawn. Pa mae'n dweud, beth yr ydych chwi yn ei geisio, mae e fel petai yn ei gosod nhw yn y fan, mwyn iddyn nhw ateb y cwestiwn, a ydych chi yn ceisio'r pethau iawn? Yn y modd iawn, am y cymhellion cywir. Beth i chi yn ei geisio? Na, maen nhw eisiau cael treulio mwy o amser yn ei gwmni fe. Ond pam? Beth yw'r cymhelliad sy'n ôl y cwestiwn? Ac ai ofyn i chi yma heddi, beth amdano chi? Beth ydych chi yn ei geisio? Achos mae pob un ohono ni'n ceisio rhywbeth mewn bywyd. Falle bod yna rhyw ddisgwyliadau gennym neu rhyw ddymuniadau. A wrth gwrs, mae'n dibynnu ble i chi wedi cael eich geni, neu hyd yn oed pa genhedlaeth y gafwch chi eich geni. Efallai, i chi eisiau gwneud digon mewn bywyd i oroesi ac i gyrraedd rhyw oedran heb ormod yn mynd o'i le. Ond nid dyna beth llawer iawn o bobl yn breuddwydio amdano. Wel, fy mreiddwyd penna mewn bywyd yw dim ond cyrraedd rhyw oedran heb ormod o drafferth, ac heb ormod o dristwch, ac felly gallu cyrraedd fyna. A felly wedyn byddai'n gallu ymlacio. Digon syml byddwch chi'n gallu dadle, dys dim yn fawr o'i le ar hynny. Byddai eraill yn dymuno cael rhyw fath o swydd a setlo mewn cartref a cael teulu ac ymddeol. A does dim rhyw ddisgwyliadau o lwyddiant mawr, ond dim ond cael y pethau hynny a digon o hapusrwydd a bod jyst cartre clyd ganddyn nhw. Rhywbeth i fynd yn ôl ato. A dyna gyd dwi yn ei ddymuno. Ac falle dyna yw eich disgwyliadau chi. Mae yna eraill ond dyn nhw. Ac i ni'n gweld nhw, maen nhw'n digon uchel i cloch, maen nhw'n uchelgeisiol iawn. Mae yna rhywbeth am bobl uchelgeisiol sydd yn mynd am groen yr rhai sydd ddim yn uchelgeisiol. A chi'n gweld nhw, maen nhw'n trio cyrraedd y top. Ac dydyn nhw ddim yn fodlon. Maen nhw eisiau cyrraedd a maen nhw'n dringo. Maen nhw am brofiadau newydd, maen nhw eisiau teithio y byd a mynd i wledydd pell a rhyw wlad arall ar ôl profi hwnna, gwledydd falle fwy cyfoethog. Wedyn, ar ôl diflasu ar hynny, maen nhw eisiau trio beth am mynd i'r gwledydd fwy tlawd a cael blas ar hynny mwyn bod yn gallu dweud o'r bobl dwi wedi gweld drosto fi fy hun ac dwi wedi gallu helpu. A maen nhw wastad yn gorfod mynd un lle'r llall a maen nhw wedi teithio a profi diwylliannau'r byd. Ac maen nhw am lwyddo ym mha bynnag maes maen nhw ynddi. Ond chyfo beth, nid llawer sydd yn cyrraedd hynny. Ond y rhai sydd yn cyrraedd, y rhai sydd yn llwyddiannus, y rhai sydd yn cael y profiadau rhyfeddol yma o deithio a diwylliannau a pob math o brofiadau arbennig. Hyn maen nhw yn ei ddarganfod wedi cyrraedd y brig. Dyw e ddim
cweit beth o'n nhw'n ei ddisgwyl, a dyw e ddim yn bodloni fel y gobeithiant. Ond mae'r ddau yma eisiau rhywbeth yn dydyn nhw. Maen nhw wedi cael eu syfrdanu wrth ddod gyda Ioan Fedyddiwr, a mae Iesu'n dweud beth yr ydych chi yn ei geisio, beth ych chi eisiau allan o'r profiad, beth ych chi eisiau mas o cyfarfod â fi. Ac maen nhw'n dod at y man iawn o leia, maen nhw'r dymuniad cywir ar y wyneb ganddyn nhw, maen nhw wedi clywed rhywfaint am yr Iesu trwy Ioan Fedyddiwr a trwy'r Hen Testament, y proffwydi, maen nhw wedi clywed am yr un oedd wedi cael ei addo. Ac felly, pan maen nhw'n clywed Ioan Fedyddiwr yn cyhoeddi wele oen Duw, maen nhw'n ymateb yn syth ac felly yn ei ddilyn. Ond y cwestiwn sydd rhaid gofyn yw be maen nhw'n ei geisio? O ran y byd, sa'n ni'n gwybod beth mae'r byd yn ceisio. Mae rai eisiau hapusrwydd, mae rai eisiau llwyddiant, mae rai eisiau cyrraedd y brig. Ond o ran chi yma heddi, beth ych chi yn ei geisio o ran dod yma? Beth ych chi yn disgwyl derbyn o'r oedfa hon? Beth yw eich pwrpas chi i ddod i'r oedfa, neu i gapel yn gyffredinol? Beth yr ydych chi yn ei geisio? Beth oedd cymhelliad y ddau yma? Beth oedden nhw'n disgwyl cael o'r Iesu? Yr rhai, pan yn dod i'r cwrdd, dim ond yma oherwydd bod nhw'n gorfod bod yma. Ac gyda'r rheini, mae yna ddau fath ond oes yna. Mae yna rhai sydd yn gorfod bod yma, ond ydych chi ddim eisiau bod yma. A mae'r rhai sy'n gorfod bod yma, ond i ddweud y gwir, dyna gyd i chi wedi brofi yn eich bywyd, ac felly chi ddigon hapus i fod yma. Does dim rhyw fath o wrthryfel, ac dyna beth i ni'n gweld dro ar ôl tro. I ni'n gweld y rhai yn dod yma ers i geni, ers i magwraeth cael ei magu yma, ac mi fe fydd yna rai yn dod oherwydd bod rhaid iddyn nhw, ac dyn nhw ddim yn licio un eiliad yma, ac methu aros tan nhw'n mynd allan trwy drws ac yn gallu mynd nôl at y byd. Mae yna eraill sydd yn cael ei gorfodi i ddod yma, achos dyma yw ble mae'r teulu yn mynd, ac maen nhw ddigon hapus, ac fel fydden nhw am flynyddoedd efallai. Blynyddoedd yn mynd. Falle bydden nhw yma tan bod nhw'n marw hyd yn oed. Falle bydden nhw'n mynd i gapel gweddill i bywyd nhw. Sut, neu beth yw eich cymhelliad chi? Mae'r eraill yn dod o ran traddodiad. Dyma beth mae'r Cymru yn arfer i wneud, efallai rhai yma dim ond yn dod i'r cwrdd, achos dyma be mae Cymru Cymraeg yn ei wneud. Neu dyna beth oedd hi'n arfer wneud. Felly rhaid cadw pethau i fynd. Mae'n rhaid cadw yn ffyddlon, achos dyma be mae Cymru fod i wneud, yw i fynd i gapel. Heb sylweddoli, dyna beth dyle'r holl fyd i wneud, sef mynd i gapel. Ond dyw gwledydd eraill y byd ddim yn mynd i'r cwrdd nag un, ond ni Cymru, mae disgwyl i ni fynd. Mae eraill yn dod yma, ac i ni'n gweld, ond ydyn ni'n gallu gweld yn y cwrddau Cymraeg a'r Saesneg, ac o gapel i gapel, mi'n fydd pobl sydd yn crwydro mewn. Pam bod nhw'n dod? I ni'n gweld neu noson y Garoleg, ddim o reidrwydd y Caroleg, falle'r un noson ar noswyl y Nadolig, falle neu'r bore'r Nadolig, neu'r Sul y Pasg, ni'n gweld pobl yn dod, ac maen nhw yn dod oherwydd bod y peth sydd yn iawn i wneud. Dod am yr eiliad yno o lonyddwch. Falle yn dod achos yn cael yr ymdeimlad o berthyn, efallai, yn teimlo rhyw gysur yn dod trwy'r drysau ac yn enwedig mewn adeilad fel hon. Chi'n cael rhyw fath o brofiad yn dod mewn i'r adeilad. Mae'r harddwch y to, mae'r ffenestri yn anhygoel, mae'r goleadau yn gallu gwneud i'r ffenestri edrych mor bert a'r haul yn tywynnu, ac mae rhyw deimlad braf yma'n does yna. Ac felly mae'r pobl yn mynd i adeiladau capeli, ac maen nhw'n dod am y llonyddwch na, yr ymdeimlad o berthyn, efallai'r profiad ysbrydol, nid yr ysbrydol cywir, yr ysbrydol fel mae'r byd yn ei alw, sef rhyw deimlad emosiynol. Ac i chi'n dod, achos dyna pam i chi'n dod i'r capel. I chi'n dod o dro i dro ac yn cael rhyw beth allan ohono fe. Dyna beth oedd Iesu yn gofyn. Beth yr ydych chwi yn ei geisio? Beth ych chi eisiau allan o'r profiad yma, Andreas a Ioan? Pam i chi'n dod ato fi? Pam i chi'n holi? A'r un cwestiwn i chi, pam i chi'n dod i'r oedfa? Pam i chi'n dod? Pam i chi'n mynd bob sul os i chi'n mynd bob sul?
Beth yw'r cyn sydd yn rhoi'r cymhelliad i chi fynd? Beth i chi eisiau allan ohono fe? I fe lleddfu cydwybod gan bod chi'n mynd i'r capel achos chi'n gwybod na beth sy'n fod. I fe mynd achos mae Cymru wastad yn mynd i'r capel. I fe mynd achos bod rhieni yn dweud bod rhaid i chi ddod. Pam i chi'n dod? I fe dod mwyn cael rhyw brofiad emosiynol, cael rhyw ymdeimlad, wel, mae'n dawel yma. Rhai wedi mynd trwy amseroedd caled. Ac felly yn dod i geisio, ac does dim gwadu'r ffaith. Hyd yn oed y rhai sydd yn dod am y rhesymau hynny, gellir cael bendith parhaol i'r rheini. Ond chymod, mae yna beryg, mae yna rhai sydd yn mynd trwy gyfnodau anodd yn eu bywydau, ac maen nhw'n meddwl, wel, beth am mynd i'r capel mwyn cael rhyw gysur, ac maen nhw'n derbyn rhyw gysur, falle'n dod ar draws Cristnogion sydd yn helpu nhw, gyrroi croeso iddyn nhw, ond unwaith i'r broblem leddfu ychydig, unwaith i'r pethau dod chydig bach yn haws mewn bywyd, unwaith mae'r problemau yn diflannu rhywfaint, chi'n gweld, does dim gymaint o awydd i ddod i'r cwrdd. Felly dylsyn ni fod wedi gofyn iddyn nhw, pam i chi'n dod yma? Nawr wrth gwrs, falle fydden nhw ddim yn gallu ateb, bydden nhw ddim yn deall. Mae yna gymaint o ddisgwyliadau yn bosib yn does. Pam fod pobl yn dod i'r cwrdd? Chi ddim yn disgwyl efallai'r hyn ddigwyddodd i Andreas a Ioan i gael profiad ysgytwol, trawsnewid eu holl bywydau nhw. Dyna beth ddigwyddodd i Andreas a Ioan pan eithon nhw at yr Iesu a treulio'r diwrnod yna neu gweddill y diwrnod yn ei gwmni. Gawson nhw brofiad ysgytwol, newidodd popeth, doedd eu bywydau nhw byth yr un fath ar ôl hynny. Yr oedden nhw wedi bod yn disgwyl y person yma ddod, ac yn awr mae wedi dod, nhw wedi gweld pwy oedd e, ac mae bywydau nhw wedi newid. Roedd Iesu Grist yn holi'r ddau i weld oedden nhw'n ceisio yr un a fyddai'n gallu rhoi heddwch cydwybod iddyn nhw. Dyna beth oedd Iesu Grist yn gofyn y cwestiwn, beth i chi'n ei geisio, pam i chi'n dod? Ydych chi'n ceisio'r un y dywedodd i Ioan Fedyddiwr amdano, adnod 29, wele, oen Duw, beth wedodd e, yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Mae'r Iesu yn gwybod, y mae e'n ei holi nhw, y mae e'n dweud, ydych cymhelliad chi'n iawn? Ydych chi wedi dod i geisio am y rhesymau iawn? Dyma beth oedd wedi gofyn, wele oen Duw, yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd, a oedd y ddau yma yn dymuno delio â'i pechod. Dyna beth sy'n eisiau gofyn i chi. Ai dyma pam i chi'n dod? Dyma pam oedd Andreas a Ioan. Dyna oedd Iesu eisiau gwybod. Ydych chi yn dod am y rheswm cywir? Ydych chi yn dod i geisio fi am y rheswm cywir? Gallen nhw fod wedi bod yn meddwl, wel, ni'n mynd i ddilyn ti achos ti'n mynd i fod yn enwog, achos ti'n mynd i wneud gwirthiau. Na, beth oedd eisiau gwybod, ydych chi wedi deall chi? Ydych chi wedi dod at yr un sydd yn gallu delio â'ch pechod? Ydych chi'n ceisio'r un a fydd yn cael ei aberthu drostoch chi ar y groes? Achos dyna yw ystyr oen Duw. Ydych chi wedi dod i geisio hwn? Ydych chi wedi dod at y man yma yn gwybod bod angen rhywbeth arnoch chi ac yn gwybod eich bod yn dod yn fyr o safonau Duw? Wyt ti, Andreas, ac wyt ti, Ioan, yn gwybod dy fod ti yn fyr o agoniant Duw ac yr wyt yn berchadur ac yr wyt ti dan ddedfryd o gosbedigaeth tragwyddo? Ydych chi'n ymwybodol o hyn? Oes na faich ar eich enaid chi? I fe dyna pam i chi wedi dod? Oedden nhw'n gwybod nad oedd heddwch cydwybod ganddyn nhw. Oedden nhw'n gwybod y bydden nhw'n atebol rhyw ddydd. Felly wrth i'r Iesu i holi nhw, pam oedden nhw yn dod, beth yr oedden nhw'n ei geisio. I chi'n rhoi dy fewn cyd-destun yr hyn yr oedd Ioan Fedyddiwr wedi dweud yn barod, yr oedd oen Duw yn mynd i dynnu ymaith pechodau'r byd. Ai dyma pam oedden nhw eisiau cwrdd â'r Iesu? Ac felly, mae rai gofyn i chi, ydych chi wedi dod at y man yma, mae nid crefydd yr ydych yn ei geisio. Bydde fe'n hyfryd petai chi'n gallu bod yn onest gyda chi eich hunan yma, prynhawn yma, ac yn gallu dweud pam i chi'n dod. Achos mi fydde yna amryw o atebion gwahanol yma gyda ni. Mi fydde fe'n ddiddorol iawn, wrth gwrs dydyn ni ddim yn mynd i ofyn i neb i gyhoeddi nhw yn gyhoeddus. Ond mi fydde fe'n hynod o ddiddorol byddwn ni'n gwybod yn rhagwyddoldeb yn i ddyfarn fe fydd rhain i gyd yn cael ei gyhoeddi. Fe fydd pob un peth yn dod yn amlwg ac byddwn ni'n atebol am bob un peth a pob un gair a ddywedwyd, pob un breuddwyd oedd gyda ni, pob un cymhelliad. Ond nawr ym mhreifatrwydd
eich meddyliau eich hunan. Pam? Beth i chi yn ei geisio o'r oedfa yma? Rhai ohonoch chi dim byd o gwbl. Chi ddim wedi dod yn disgwyl dim. Chi dim ond yn dod gan bod rhaid i chi. Eraill yn dod, chi wedi dod, dwi eisiau clywed yr Gymraeg yn cael ei siarad a'i chanu, ac mae yn hyfryd i gallu clywed yr iaith Gymraeg ar waith unwaith eto. Ac mae yn rhywbeth sydd yn naturiol i ni, ac mae yna rhywbeth yn y canu, ac i ni mwynhau. Falle dyna y lefel. Wel, crefydd yw'r rheswm arall. Dyma beth i ni wneud, dyma beth i ni wastad wedi wneud, a dyma beth fyddai'n wneud. Ond i chi ddim yn disgwyl dim byd o'r peth. Crefydd yw e. Neu ydych chi wedi dod i'r man, mae nid crefydd i chi'n ei geisio, nid rheolau, nid syniadau, nid rhyw brofiadau emosiynol yn unig, ond i chi wedi dod i geisio yr un anfonodd Duw y Tad i ddelio a'ch cyflwr pechadurus. Dyma beth oedd Ioan Fedyddiwr eisiau bwysleisio, wele oen Duw, pwy yw e? Yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Ai dyna pam i chi wedi dod? Ai dyma pam i chi dal i ddod? I chi wedi bod at yr oen, i chi wedi bod at Grist, ac y mae e wedi tynnu ymaith eich bechodau. Ac i chi wedi dod pam heddi? Mwyn clywed amdano fe eto, mwyn dod i'w foliannu fe, mwyn dysgu mwy amdano fe. Ond chi sydd heb ddod ato fe eto, beth i chi'n ei ddisgwyl? Pam i chi yma? I ni'n ddiolchgar eich bod chi yma. Mae wastad yn galondyd ac yn help mewn oedfa i weld pobl yn dod. Mae yn help yn diwe i gael cynulleidfa. Ond i ni dal yn goffa gofyn i'r cynulleidfa, pam i chi'n dod? Pam i chi dal i ddod? Achos yr unig reswm sydd o werth yw eich bod chi wedi dod i weld oen Duw, yr un sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Yr un a ddawyd y byddai yn dod, yr un sydd yn abl i ddelio a'ch cyflwr trienus. Wel, y gobeith yw eich bod wedi dod yma mwyn clywed am yr un yma, am yr Iesu. Wel, yn symud ymlaen, deiwch a gwelwch. Yn amlwg fod y ddau disgybl yma yn awyddus i sgwrsio ymhellach adnod 38 yna'r Iesu a droes, a phan welodd hwynt yn canlyn, fe ddywedodd wrthynt, beth yr ydych wi yn ei geisio? A dyma'r ateb. A hwy o ddywedasant wrtho ef, Rabi, yr hyn o'i gyfeithi i'w athro, pa le yr wyt ti yn trigo? Neu ble wyt ti'n aros? Fe a ddywedodd wrthynt, deiwch a gwelwch. A hwy a ddeithant ac a welsant lle roedd fe'n trigo ac arosasant gydag ef y diwrnod hwnnw, ac yr oedd hi ynghylch y 10 awr. Nawr, dyma'r cyngor gorau. Sylwch fan hynny oes gan yr Iesu ofn wrth i bobl agosau ato. Byddant yn darganfod rhywbeth gwael amdano. Does dim ofn felly. Mae'n dweud deiwch a gwelwch. Dewch gyda fi, treulwch amser gyda fi, yn fy nghwmniaeth i, a dysgwch. Does dim byd gan fe i guddio. Mae'n amhosibl bod gan yr Iesu rhywbeth i guddio. Mae e'n berffaith. Ac mae e'n i hybu nhw dewch. Treulwch amser yn fy mhresenoldeb. Hyn sydd ore, yw agosau ato. Yr agosach i chi'n dod gorau gyd. Fe gewch chi brofi o'i berson. Dyna yw'r cyngor i rai ohonoch chi sydd yma heddi. Hyd yn oed chi sydd yn dod gyda'r cymhelliad anghywir. Y cyngor yw hyn, dewch a gwelwch. Caniad Solomon 2:1, Rhosyn Saron a Lili y dyffrynoedd y 2 fi. Dyna yw Iesu Grist. Os newch chi ddod ato, os newch chi ddod a gweld, yr hyn byddwch chi yn ei weld yw, mae Rhosyn Saron a Lili y dyffrynoedd yw, fe fydd yna bersawr hyfryd amdano. Fe gewch chi olwg ar ei ras, ar ei gariad, ar ei drigaredd. Dyna be gewch chi os newch chi ddod, os newch chi ymateb i'r gwahoddiad gan yr Iesu, deiwch a gwelwch, dewch gyda fi, agosawch ato fi, dewch a treulwch amser ym fy nghwmniaeth, treulwch fwy o amser yn gwrando ar air Duw.
Nid dim ond un oedfa'r Brynhawn Sul, dewch yn y nos hefyd, dewch yn y bore, dewch gymaint ag y gallwch chi, dewch i'r cwr gweddi, dewch i'r cwr pobl ifanc, dewch i'r oedfa am Pregethu, dewch, ewch gatre, darllenwch ei air treulwch amser yng nghwmni ei blant dyna beth mae'n dweud, dewch ac y fwyaf newch chi treulio yn fy mhresenoldeb i, y fwyaf byddwch chi'n gallu arogli o'r bersawr hyfryd yma, Rhosyn Saron a Lili'r dyffrynoedd ydw fi, fe gewch chi weld ar y funud, mae rai o'n chi mor bell i ffwrdd, dydych chi ddim hyd yn oed gallu arogli dim byd o'i bersawr. Chi ddim yn dod yn agos ydw fe. Chi'n dod cyn lleiad as i phosib efallai. Chi ddim yn darllen ei air gatre. Chi ddim eisiau dysgu mwy amdano fe. Beth yw hwnna? Rhywun sydd ddim wedi dod at yr Iesu. Ond yr rhai sydd yn dod ato ac yn ymateb i'r gwahoddiad, deuwch a gwelwch fe fyddwch chi eisiau dod gymaint i'w gwmnïaeth as i phosib. Mi fyddwch chi ddim yn bodloni ar mynd i gapel lle nad yw'r efengil yn cael ei ffrigethu. Pam? Sa eisiau mynd fyna? Dyw'r efengil ddim yn cael ei ffrigethu. Dwi eisiau mynd i rywle lle mae'n cael ei ffrigethu ac yn ffyddlon. Ac felly chi mynd a ble mae Crist yn ganolog. I chi meddwl ble arall allai glywed amdano fe. Falle ar y we, yn y llyfrau sydd yn cael ei cynhyrchu dros y blynyddoedd. I chi am ddod i'w gwmnïaeth. Beth am y ddau ar y ffordd i Emmaus? Lyc 24:32. A hwy a ddywedasant wrth ei gilydd. Onid oedd ein calon ni yn llosgi ynom tra oedd e fe yn ymddiddan ni ar y ffordd a thra oedd e fe yn agored i ni'r ysgrythurau. Onid dyna beth sy'n digwydd? Os ych chi'n agosau at Grist, yma eich calon yn llosgi. I chi eisiau mwy? Dyna oedd y ddau yma, o'n nhw eisiau mwy o'i gwmnïaeth fe nathon nhw wahoddiad o'n ôl mewn gydag Dyna beth sydd yn digwydd. Os ych chi'n ymateb i wahoddiad Crist, i chi ddim yn fodlon ar bod o bell i ffwrdd ohono fe, chi ddim yn fodlon ar peidio clywed amdano fe, fe fyddwch chi eisiau dod fwy mewn i'w gwmnïaeth Chi bod wrth ddod ato, fe gewch weld y modd y mae Crist yn delio gyda'ch holl o fideo. Mae'n cysuro y rhai sydd mewn angen. Mae Iesu Grist yn llawn trigaredd. I ni'n canu'r emynau yma, gwrandewch ar hwn. Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man. Y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri ar geiriau enwog yma, nesau at Dduw sydd dda i mi, nesau at Grist sydd dda i mi. Dyma beth sydd dda i mi, yw nesau at Grist. Fe ddwedodd Iesu Grist, deuwch a gwelwch, dewch gyda fi, treulwch amser ym nghwmnïaeth i, ac fe fyddwch chi yn gweld pwy ydw i, fe fyddwch chi'n dysgu amdana i, fe fyddwch chi yn cael arogli'r persawr hyfryd yma, yr arglwydd sydd yr un, maint derfysga'r byd, anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd, y graig ni sifil y merwr llu nesau at Dduw sydd dda i mi. Ydych chi wedi agosau at Dduw? Ydych chi wedi ymateb i'r gwahoddiad i ddod ac i weld? Wrth agosau fe gewch olwg cliriach o'i glwyfau. Wrth ddod fwy aml, wrth ddod i'w di, wrth wrando. Hyd yn oed chi sydd yn dod i bopeth, fe allwch chi dal fod yn bell achos chi ddim yn gwrando efallai. Ond ydy hwnna'n bosib, mae rhai'n gallu dod bob dydd Sul a dyn nhw wedi clywed gair. Dyn nhw wedi clywed gair o'r efengil. Mae wedi mynd mewn un glis ac allan trwy'r llall, ac byddwn ni'n amau gyda'r rhai bod wedi mynd mewn i'r glis yn y lle cyntaf. Maen nhw wedi llwyddo cadw y draw, maen nhw wedi meddwl am unrhyw beth arall gallen nhw, a maen nhw'n meddwl am yr wythnos sydd o'i blaen nhw, a dyn nhw ddim eisiau clywed. Ond chi fod yr rhai sydd yn ymateb i wahoddiad Crist, deuwch a gwelwch, maen nhw'n agosau, maen nhw'n dod i'r oedfahod, maen nhw'n dod ac yn gwrando, ac maen nhw'n manteisio ar bob un cyfle, ac maen nhw'n dod i weld yn gliriach clwyfau, Calfari, maen nhw'n dod i weld. Pam buodd hyn ddigwydd. Maen nhw'n gweld y man y cymerodd Iesu Grist ei cosb yn ei lle. Maen nhw'n cael gweld y gwaed yn llifo. A chi'n gweld a chi'n dysgu, mae dyma'r lle gewch chi ymolchi yn y ffynon lle golchi'r ymaith eich pechod. O, na fyddech chi'n ymateb i wahoddiad yr Iesu i ddod a gweld drostoch eich hunan. Dewch, gwelwch, dewch at y groes, dewch i weld y man lle buodd Iesu Grist farw yn eich lle chi, lle gymerodd gosb yn eich lle chi. Chi mod wrth agosau, fe fyddwch chi'n dysgu mwy amdano fe, ac fyddwch chi'n gweld rhyfeddod i berson e fwy. Mae yna lawer heddi sydd yn ofni agosau a dod. Ac i chi gallu deall ar un lefel, mae yna gymaint o grefyddau. Mae yna gymaint o sectau yn y byd. Mae yna gymaint o ddryswch.
Mae yna gymaint o bethau i fod yn bryderus ohono. Mae chi'n gwybod beth, nid felly Crist. Mae rhai yma heddi sydd dal heb fentro arno. Ydych chi fel y ddau disgybl yma falle, i chi wedi clywed am yr Iesu. Ac i chi wedi weld e o bell, fel Ioan Fedyddiwr yn dweud, wele oen Duw. Chi wedi dod i'r fan yna, chi wedi clywed y pregethwr yn pwyntio y ffordd at Gris. Chi wedi clywed y pregethwr yn dweud, dyma'r ffordd, dyma'r efengil, dyma beth yw Cristion. A chi wedi dod fel yna, fel Andreas a Ioan, chi wedi dod cyn belled â hynny, yn gweld o bell. Ac efallai chi wedi clywed y gwahoddiad gan yr Iesu, deiwch a gwelwch. Chi wedi clywed hynny, ond eto, rydych chi dal yn aros o bellter, chi ddim am fentro, ac unwaith arall, emyn arall, am gael ffydd i edrych gyda'r yngylion fri, i drefn yr iachawdwriaeth, dirgelwch yn ddisi. Dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu, yn ei perffeithrwydd hwy ar yn arbennill yma. O fenaid gwel a ddasrwydd y person rhyfedd hwn, dyfywyd mentra arno, ac arno rhod y bwn, mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, a holl wendidau i gyd, mae'n dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. O na fyddwch chi'n mentra arno, a rhoi eich baich, eich bwrdwn arno, mae e'n mynd i gyd ymdeimlo gyda chi, a'ch holl wendidau. Os dewch chi at y groes, fe fydd yr Iesu yn cymryd eich pechod ac yn ei hoelio ar y groes. Fe fydd yn cymryd eich enaid, a fydd e'n golchi fy'n wlân yn y ffynon sydd yn llifo ar y groes, ffynon o'i waed. Mae'r salmydd yn dweud, Psalm 34 a yn dweud, profwch a gwelwch mor dda yw yr arglwydd, gwyn ei fyd y gŵr a ymddiriedo ynddo. O na fyddwch chi yn ymateb i'r gwahoddiad i ddod a gweld drostwch eich hunan. A byddwch chi'n profi, mae'r byd yn mynd i dweud pob math o bethau i chi. Mae'r byd yn mynd i dweud, peidiwch y cyffwrdd nhw. Peidiwch y mynd gyda nhw, maen nhw'n rhyfedd iawn. Ac eto, mi fydden nhw'n ddigon parod i chi fynd at y sector rhyfedd yma, ond mae yna rhywbeth am Grist, ac maen nhw'n dweud, peidiwch y mynd fyna, achos maen nhw wedi gweld y mae'r pŵer yn yr efengil yn newid bywydau. Sdim ots gyda nhw ewchiad grefydd arall, sdim ots os ewchiad unrhyw athroniaeth arall neu beth bynnag, ond pan mae yna rhyw ofn yn dod drostyn nhw, achos maen nhw wedi gweld pŵer sydd yn yr efengil, ac maen nhw'n ofni fe, maen nhw yn y tywyllwch, ac mae'r tywyllwch yn elyn i'r goleuni, a dyma'r cyngor mae'r byd yn ei roed i chi. A falle bod rhaid o'ch chi'n ofni, mentro arno. I chi wedi dod i'r man, wel, gadwa fe fel hyn, crefydd yw e, a mae'n ddigon da, dyna ni'r Cymru. Ond i chi heb ddod at Grist erioed, chi heb pwyso arno, i chi heb dod a derbyn yr hyn yma i ni gynnig, i chi ddim wedi dod yn ddigon agos ato i gallu arogli'r persawr, yr hosyn Saron a Lili'r dyffrynoedd, chi'n mynd i dod yn ddigon agos, chi mor bell i ffwrdd ono fe, dydy'r persawr ddim yn golygu dim byd i chi. O na fyddwch chi'n profi a gweld mor dda yw yr arglwydd, ac yn fer iawn i orffen yn drydydd y dilyn fi wrth symud ymlaen gyda'r hanes yma yn y bennod gyntaf. Mae adnod 43 tranoeth yr ewellysiodd yr Iesu fyned allan i Galilea, ac efe a gafodd Philip ac a ddywedodd wrtho dilyn fi. Mae wedi'r sgwrs gyda Andreas a Ioan, i ni'n darllen am y cyfarfod rhwng yr Iesu a Philip, a dyna'r orchymyn i chi heddi. A ydych wedi ystyried yr hyn yr ydych yn ei geisio? A ydych chi wedi agosau ato a gweld yr hyn sydd yn wir amdano? Ac os felly y cyngor yw dilynwch ef. Pwyswch arno, credwch ynddo, cyffeswch eich pechod ger Efron, agosawch ato, dewch ato. Dewch reit at droed y groes. Dyna yw'r gwahoddiad. Iesu Grist yw'r unig un sydd yn abl i ddelio a'ch pechod. Chi'n meddwl falle allwch chi drial pob math o bethau eraill, pob math o grefyddau, pob math o gwmnïaeth gwahanol, a chi'n meddwl driau hwn ac fe driau'r llall. A chi'n gweld pobl yn ei unigrwydd nhw, yn ei diflastod bywyd, maen nhw wedi mynd trwy bywyd, a maen nhw'n gwybod be na, a maen nhw'n mynd i ryw gwmni, a maen nhw'n criw o bobl yn ei ffrindiau, a maen nhw'n trio pethau, a dyn nhw dal ddim yn bodloni, a maen nhw'n meddwl sut fedrai cael rhywbeth sy'n rhoi pwrpas i fywyd. Wel, yr hyn ni'n deall fan hyn, yr unig un sydd yn gallu bodloni, gwir fodloni,
yw yr arglwydd Iesu Grist, wele oen Duw, yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Beth nath Philip? Wel, adnod 44 ymlaen. A Philip oedd o Bethsaida, o ddinas Andreas a Pheder. Philip a gafodd Nathanael, ac a ddywedodd wrtho, cawsom yr hwn yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith a'r proffwydi amdano. Iesu o Nazareth, mab Joseph. A Nathanael a ddywedodd wrtho, a ddichon dim da ddyfod o Nazareth. Philip a ddywedodd wrtho, tyred a gwel. Tyrd. Ac edrycha gyd i weld dros dy hunan. Ydych chi dal i bendroni? Wel, dewch ac edrychwch drostoch eich hunan. Dewch ato a phrofwch ohono. Mentrwch arno. A peidiwch â bodloni a roi sil arall a meddwl, wel, gofynnwch y cwestiwn, pa beth i chi yn ei geisio? Pam i chi'n dod yma? Beth yw eich pwrpas chi ddod yma? Pam bod sil arall wedi mynd heibio ac i chi wedi dod nôl eto? Mae'r gobaith yw eich bod wedi profi rhywbeth am rhyfeddod person Iesu Grist ac eich bod wedi dod ato ac eich chi'n dod i weld mwy amdano. Wel, os felly dilynwch y cyngor, dilynwch fi, dilynwch Grist. Tyred a gwel, profwch ohono, pwyswch arno, ar hwn a ddaw ato ef ni fydd e byth yn ei troi ffwrdd. Mae e'n croesawu pob un a ddaw ato mewn edifeirwch. Deiwch a gwelwch, trostoch eich hunan. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y gwahoddiadau yma, am y gorchmynion yma, am y datganiadau yma sydd yn dy air di. Ac i ni yn ddiolchgar am dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Yr un a ddaeth yw aberthu ar y groes trosom ni. Felly o Dduw, tyrd rho'r rhodd o ffydd i rywun i fentro arno ti ac i bwyso arno ti hyd yn oed heddiw. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 304, 3-4, deiwch bechaduriaid tlodion, clwyfus, cleifion o bob rhyw, Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn tosturi i'w mab Duw, nac amheuwch, abl ac ewyllysgar i'w. 3-4, gwn i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras i'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.